Kenalan dulu yuk. Selamat siang. Kenalkan, nama saya Nafisa. Saya dalam persidangan jadwal kerja dari Bandung tahun 2016. Enak banget. Aduh, beli suaranya di mana? Berapaan? Dicicil berapa bulan? Silakan. Silakan, Ibu. Halo, Nafisa. Halo. Nafisa, cantik banget. Makasih. Oke, terima kasih. Suaranya bagus. Kakak tadi. Enak banget. Kita sangat menikmati suaranya Nafisa ya. Apalagi ya? Menjiwai. Memang nyanyinya itu bercerita, jadi kita cuma menikmati gitu. Kalau menurut saya bagus banget. Oke ya, lihat ya. Oke, seperti kita masuk ke 5 terbaik. Amin. Kasih saya. Terima kasih.